Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Вай тахана юха а нохчийн даар кечдан вовшах кхетта. Тахана вай хӀун йийр ю аьлча, вай далнаш йийр ю, аьттарш чу йоьхкина далнаш. И вай нохчийн хьалха заманахь дуьйна дӀа вай баккхийчу наха лелийна даарш ду уьш, чӀогӀа чомехь ду. Цунах масийтта кепа яа хӀума ю оцу аьттаршах, делахь вай тахана далнаш йийр ю. Суна вай баккхийчара дуьйцуш олуш хезира, хӀара далнаш керла шо долучу хенахь сагӀина йоькъура олий, шо беркате хилийта а, кхин а важа олий. Мел бух болуш ду и, мел бакъ ду ца хаьа, делахь суна олуш хезна ду и. Тахана вай сагӀина йоькъур яц уьш, делахь вай хӀусамехь яа а юуш, шуна еш, гойтуш хӀума дийр ду-кх вай. ХӀинца ас гойтур ю, вайна хӀун оьшур ю оцу далнаш еш. Вай уггар хьалха хӀара дама ду. Дама хӀара вай массо а яа хӀума массаза кечйо хӀара вай лелош, хӀара хӀора хӀусамехь дойуш ду дама. Вайна дама дезар ду. ТӀаккха вайна ах литр. ХӀетта шура а езар ю вайна ах литр. Цхьа-ши хох а беза вайн. Аьттарш, хӀетте хӀокху хӀара аьттарех еш ма юй вай хӀара яа хӀума, хӀара далнаш именно кхарах еш ю хӀара. Цундела хӀара аьттарш еза вайна, налха а беза вайна. 200, 300 грамм хуьлу хӀокху налха юкъахь. ТӀаккха туьха а деза вайна, сода а еза вайна, Ӏаьржа бурч а еза вайна. Ӏаьржа бурч алсамо хила еза. Далнаш царна бурч алсам лелош хуьлу, оцу бурчо беш бу хӀокхунна чам. ХӀинца ас дуьйцур ду хӀара аьттарш вай муха кечйина ю, хӀорш стенах кечйина ю, хӀинца аьттарш аьлча вай кегийнаш ца кхета а там бу. ХӀара вай бежана дийча бежани, уьстагӀ дийча уьстагӀа а вай хӀара чуьйрш ю лелош ерш. ХӀара чуьйрш кху юкъахь хӀун ю? Гайш ю кху юкъахь, дог ду кху юкъахь, пах а бу кху юкъахь. Цхьаволчара доӀах туху, ну, ас доӀах ца леладо, доӀах ас хӀунда ца леладо аьлча, и доӀах суна и декъа хета, цхьа юкъахь кӀеда ца хуьлу, алсамо мохь а туху кхунах, тӀаккха жима кӀеж йоккхуьйтий, тӀера чоп хьала а оьций, кхехка ца йо, кӀеж йоккхуьйтий, чоп хьа а оьций, цхьа цуьнга кӀеж тухуьйтий, тӀаккха шел йолуьйтий, жижиг охьа машен чу гӀолла чекх а йоккхий, цхьа жима яккхий ру оцуш хуьлу-кх иза, цу буьххье хӀоттош болу и сац. Или цу чу гӀолла ца кхоьху, я куьйгаца кегий оцуш а хуьлу. ХӀинца аса хӀара барам хӀокхунна муха лелабо, цхьанний тӀе нисъеш, хӀинца, масала, 100 грамм гайш елахь, 100 грамм дог тухуш, 100 грамм пах тухуш. ДоӀах ас ца леладо, ас и ма-аллара, доӀах суна мел а цхьа чӀогӀа хета иштта хӀуманна юкъахь. Делахь а мохь а иштта туху ас цу тӀе 100 грамм нисъеш. Наха шайн чомехь шена хетачу агӀор, масала, цхьанний дог ца деза, цхьанний чуьйрш ца еза, цхьанний доӀах ца деза, суна санна, цундела хӀораммо шен-шен барам бу хӀокхунна, шен барамехь нисъян йиш йолуш ю хӀора хӀусамнана. ХӀинца ас бод хьакхабийр бу, бод, хӀара вай хьалха йинчу видеош чохь а, роликаш чохь а вайн гина, чӀей палгашна ма хьакхабар, хьакхабеш бу хӀара бод. Цхьа Ӏайг туьха а тоссур ду. Жима цхьа Ӏайг сода тоссур ю вай хӀокху тӀе. ХӀара литр етт шурина Ӏайг сода, ну, жима Ӏайг сода лоруш ю ас, иштта ца бузуш Ӏайг тоссу хӀокху тӀе. Етт шура тӀе а юттуш, оха етт шурица бод хьакарчбийр бу вай, хӀара кӀеда хилийта, дама сов ца далийта. ХӀара чӀей палгана хӀокху етт шурица содаца лелош болу бод юкъ-юкъера карчош-карчош ца хьакхичи, дама галъеш, иштта кхечу тайпана хьакхабан мега хӀара. ХӀара шен гонд-гондара дама чу а карчош хьакхабича бен дика ца нисло хӀара бод. Дукхах йолу хӀара яа хӀума тхан ненанигара Ӏемина ю суна хӀара, баккхийчу нехан яа хӀумаш. Цо мел а олура тхоьга, хӀун дан деза, муха дан деза. хӀара бод муха лело беза. Цундела тхайн баба дукхах хьехаяр нисло со хӀара хӀун мечу хенахь. Бабигара Ӏемина сайна хӀара гӀуллакх долу дела. ХӀинца хӀара бод аса цхьана 10 минотана иштта лоттийтар бу хӀокхахь. ХӀара иштта лаьтташехь, чуьйраш тӀе хох тоьхна, аьтарш кечйийр ю вай. ХӀара хох аса иштта кегий хадабина, хӀара хӀинца хӀокху тӀе тухур бу вай, хох алсам хиларе хьаьжжина, чам хуьлу хӀокху аьтаре. Бурча а туху ас кху тӀе. ХӀара туьха а тосур ду вай хӀокхунна. Туьха а хӀораммо шен чомехь нисдеш ду. Бурч алсам ялар, хох алсам балар, кхунна иза а шен чомехь ду, делахь суна иштта дика хета иза. ХӀинца хӀара шен-шен барамехь, цхьацца чӀепалг барамехь нисйийр ю вай хӀорш. Сан дукхах хӀокху яа хӀума айса еш хенахь, оккхало лелош Ӏедал дац сан, и сан ненанас суна ма Ӏамадара, цо олар-кх, ахь куьйгаца йинчу санна, кӀеда а ца нисло, чам а ца нисло цу чӀепалгий, далний оцу хӀумане олий. Цундела аьтта и оккхало лелош Ӏедал дац сан айса хӀума ечу хенахь. ХӀинца хӀара бод ца жима хӀинца латтийтина, хӀара мел а кӀадбелла хӀара. ХӀинца вай далнаш дуьйлур ду. Цхьа ши Ӏайг кхуьур ю аьлла хета суна, кхин а дукха кхуьур ю. ХӀокху чу вайна туьур ю аьлла хетачул атарш йохкур ю вай. Иштта тӀеерзур ю вай, куьйгаш дан ма лаьа оцуш. ХӀара вай кегийчарна, кхузахь кхиъначу кегийчарна, хӀара бод лелабан кхай говзалла ма ца хуьлу хӀокхеран. ТӀе таӀе юккъера йолур ю вай хӀара. Юккъера тӀе а таӀош, йист-йистах йолуьйтуш. Сан ненанене иштта сеттан дара цуьнан и пӀелгаш сан жима. Иштта и пӀелгаш тӀе а теӀадеш: «ДӀаяла, нана, хьан пӀелгаш сеттан ду хьоьга, уьш нийсса вахьа а ца таӀадало, и чӀепалгаш ахь уьш дерстан дуьту», аьлча. «Кер юкъа таӀае, пӀелгаш ма таӀаде, иштта кер юкъа царна нисде», олура цо уьш. Цунах суна моьттура цо цу тӀе пӀелгаш теӀадо. Атарш чу йоьхкина, уьш кечйина, иштта вахьа яхкина ас уьш. ТӀаккха вахьа а таӀош, даржош, зайла чу а дийлина, деччани. Сиха ялархьама деш ду иза, дам сай дӀа а хӀоьттина, сразу хьадатта аьтта хилийта. Ас юкъара барам лелабо хӀокху цӀера, хӀара ялхо дохдалар вукху дуй. ХӀокху шен пеший барам хӀоранна шена хаьа. ТӀаккха суна ас хӀокху иссана тӀехь латтайо хӀара хӀинца. ТӀехула шен мохь еша а еш, и даьттанаш хӀокху чӀепалган тӀехула дала доладелча, уже и тӀекӀалдаккха деза хан хаьа. ХӀара хӀинца чӀепалг дусаделла, сойуш ду хӀара. Дукха хӀара хьал ца совсийта, иштта жима Ӏуьрг эккхийтина, кхунна мох чекхбала цхьа меттиг баьккхина. Иштта тӀаккха дусалур дац и. ХӀара, хӀинца ас хӀара довха хи кхехкина, Хица вай даим вай чӀепалг дича вай дилла ма дуьллара, и чӀепалг дилла а дуьллий, тӀедаьтта хьокху вай. И дийр ду-кх вай хӀокхунца хӀинца. ХӀара далнаш шина хӀорш вайна ма гарра, хӀорш чӀепалган барамехь, чӀепалгаш санна ю-кх хӀорш. ХӀара цхьаволчун хьенан деза, цхьаволчун хьенах ца деза. ХӀара чӀепалг дилар барам. ХӀара хи чохь а дукха мел латто, довхах, кӀедох хуьлу хӀара. Массо а метте кхача а кхочуьйтуш вай чӀепалгашна ма хьаккхара. Даьтта хьокхур ду вай хӀокхунна. ХӀорш йойла вай хӀинца, хӀинца вай хӀорш чӀепалг ма хаддарий, хада а йина, кхеран чам боккхур бу-кх Дала мукъалахь.